Halo semua, kembali lagi bersama saya Delina Putri Effendi. Kali ini saya ingin membuat efek suara seperti di telepon dari seperti ini. Halo, bisa berbicara dengan Delina Putri Effendi? Ada yang ingin saya bicarakan. Jadi seperti ini. Halo, bisa berbicara dengan Delina Putri Effendi? Ada yang ingin saya bicarakan. Dengan menggunakan aplikasi Adobe Premiere. Ini dia tutorialnya. Pertama, buka aplikasinya. Lalu masukkan audio yang akan diberi efek. Lalu pergi ke efek. Lalu cari low pass. Drag ke audio. Lalu cari high pass. Dan drag kembali ke audionya. Pergi ke efek control, terus yang low pass kita set cut off-nya jadi 8000. Kalau yang high pass, cut off-nya jadi 1000. Dan ini dia hasilnya. Halo, bisa berbicara dengan Delina Putri Effendi? Ada yang ingin saya bicarakan. Gimana? Gampang banget kan? Jangan lupa dicoba dan semoga bermanfaat ke depannya. And jangan lupa komen, like, and subscribe. Dan thanks for watching. Bye.